Innalimmi inunngorsimavunga 1941-mi. Taava anaanagaara Iarti Gertrud Philippesen Qeqertarsuattaami siulilik. Ataatagaara Hans Philipsen aamma Qeqertarsuattaaminngaanneersoq. Taava ilittoreqqaarpunga puisersuaq inuillu. Taavalu isikka naatikkiartulerakkit arnaq qaamasorsuaq sunaaffa ajamma tigummigaanga. Taava tassanngaanniit sikornartutuippunga. Taava ueqqilerpunga silamiillunga igalaat, igalaa isigalugu illu igalaavi. Taava iseriaratta illumut aamma iseqqeriaratta illumut qiterlermut. Taava natermut pitikkaanga takuakka pappialarpaalussuit soorlu pappiallat. Sunaaffa qilalukkamattai. Sunaaffa illaamik napputsikkiartoraannga. Qaannat malersortartorsuugami tassa qaatuuttorujuagummi. Piukkussimagamikku taanna illaarsuaq napputsikkiartoraannga. Nillialertullu tassa sikornarpunga. Taamanikkut ataatama atia nalunngereersimavara. Taava takoqqilerpakka sissap qulingaatsiaani inuit isigisakka Malik. Tassa qaannat mallertupilorujorujussuaq qaannat. Sunaaffa tamakkua qajartuleqqaartut tamakku sungiusarujoorutigalugit immerisut. Tassa taamanna qaarnersuup ataani soorlu ilaa tassa aatsaat qaatulluarsimagaanni filmigassarsuusimagaluarpoq takorluuleraangakkit. Taava sissap ungajissusialu naammagilerlugu tassa qaarnerinnarmut taama. Tassa ungataani. Taava qaannap parruttorsuanngortut Hansigooruna qiasorujorujorujussuanngorlunga tassa sikornartutuippunga. Tassa sunaaffa ataatama taamanikkut atia nalunngereersimavara. Sunaaffa ataataga kitigaassaartoq sunaaffa parrukkaat. Tassanngaanniit uillattaarujoortut tassa meerannguuninni illumi qammalimmi illoqaratta taavalu ilua qisuulluni. Inuttai takusarpakka illup iluani, inupparujuusarpugut. Sunaaffami ilaanni isortuminngaanniit nuuttut, isortuminngaanniit sunaaffa uatsinniittut. Tamakkununnga allaat tamaat tassa. Aamma tassa qaatullualerninni, qaatullualeqqaarninni eqqumiitsut isigisartakkakka angutit marluk atiinaluakka. Piffimmi ataatsimi nuannaartorujuullutik imminnut sammerujoortartut. Sunaaffa angutit marluk angalasut seqinersiortartut. Sunaaffa seqinermik nuisoortartut januaarip isikkarnani. Taava tassa qaatulluarsimalerama taakku takusakka apeqqutigakkit anaanakkunnut suugukkut angutit taakku marluk taamanna pissusilersortartut. Pilerpaannga taakkuukkut inuit qangali ileqqoraat seqineq nuigaangat nuannaarutigisarlugu. Nuannaarutigisarpaat seqineq nuigaangat januaarip isikkarnani. Tassa tassanngaanniit tassa qaatulluarama oqaatsit paasilaartartorujunngorlugit nunaqqatit atii ilikkarlugit. Kiffartukujunneq, kiffartorneq nuannarisorujorujuuara soorunami aamma nukappiaqqatut allatut pinnguarfigissaartorsuugut sissamiikkamik tuapaanngitsoq imarnik nuannersorujorujunga meeraalluni pinnguarfigalugit nuannersorujuusarama. Tassanngaanniit tassa alliartorujoorninni misigisimasarpunga tamakku ilaqutariialuinnarsuugatta innalimmi tamakku ilaquttama sorujussuartut nuannaralunga pissusera isigisarsimagunaraat. Assorujussuaq sapingaakkujuttutut ittuugama nunaqqatitsinnik. Taava aamma taanna puigorneq ajorpara, eqqaamalluartarpara taakku isortumiit nuuttut ataatama attaava, sunaaffa uia. Ataatama attaava aanangaanniit taajorakku taanna uia aatakaartorlugu. Aqissiai milornikkama. Milornittunga taassuma inuup aatakaarma nuannersorsuarmik pissusilersornera takunikuuara. Tassaqaluunniit anaanakkut taanna aqisseq milortakassagatta takuaat. Tassa nuannersorujugami alliartornera tassa. Taakku qatanngutikka qatanngutigiit arfiniliugatta. Arnat uanni angajulliit pingasuugamik angutit aamma pingasuulluta. Taava taakkua sunialeraangata assorujussuaq imermulluunniit assorujussuaq ikiorusuttarakkit. Oqilaanngisaraminnga. Taava nammineq simaliorsinnaaleriarama oqaluuttarakkit qivi. Arnannguugassiuna ikiortussaagassi ikiorniarsarigassi. Tassa oqilaanngissaarpaannga. Aamma tassani taanna pitinnagu oqilaanngisaraanga nerlaarsuarmi tigusillarama. Tassa sullattaaligaakku uumasuutissara anaanaga ilagalugu. Tassa eqqutiutigiinnarlugu uatsinnut taakku aleqaakka oqarfiginikuuakka qiviaruk aali oqilaanngisarassi nerlaarsuaq arpallugu tigugiga. Tassa assorujussuaq nuannarigaminnga. Aamma tassa sikukkut angoqqaatiga, sikukkut angoqqaarpunga. Nuannersorujuammi aamma taanna oqaluttuassartaqarpoq. Tassa parsiagaangatta nuannaartorisarakkit tamakku nuannaartorisakka. Taava angoruusarama pernarlunga, pernarlunga angoriarama. Innalimmi inummik takunnginnama. Uatsinnut iserlungalu aleqaakka aamma oqarfiginikuugakkit parsiaasarniaritsi. Tassa uannut nuannaartueruusarsimagama naajunanngitsumik. Tassa taakkua qaatuulluakkakka taakku innalimmi qaannakkut angalasorsuit, sikukkullu angalasut, tassa taakku assorujorujussuaq nuannaartorujuupput. Tassa ukiut ingerlanerani suli immaqa qulit missaanni ukioqarlunga. Tassa aamma toqusup ilaasa ilaquttama aallaasa kingornutsikkamikku. Ujussummi taasaratsigit. Ataatama angaavata ukkuissanik kuitsiviliorpaa Ilulissaarannguanik. Taanna aamma, taanna aallaat pisoqaasimagunarami upernassakkut suli qaanngulik oqarfigaatigut nukappiaraqatigalu umiaasami aalisariarniaritsi uukkanut sianigeqqissaarlusi innalli kangilerna taama qersusimareeraaramik uarittartorujorujorujuugami assorujussuaq. Tassunga, tassa aalisariaquaatigut soorunami nalinginnaqunngilaatigut. Aallaasilissuugama aallaaserpunga. Aallaasersinnarlunga, aallaaseriarlunga. Tassa qajaq naapikkatsikku pilerpoq natsinnguaq aallaagaluarakku. Pikkarlullugu qiniusaraluarakku, qiniusaraluarakku tassa takoqqinngitsoorlugu. Takoqqinngitsoornera ingerlarujoorluni, ingerlarujoorluni. Taanna nukappiaraqatiga uannut nukarliulaarami. Kappiinnatsinni taajuukkannuk. Taava uanga ipullunga, ajattorlunga ipunneq nuannarinnginnakku, ingillunga ipullunga nuannarinerugakku. Taanna ingillunga ipullunga saanni ajattorluni ikioraminga. Ingerlaniarluni oqaluutilerpara: Kappi qivi una puisinnguaq, puisinnguaq. Tassa takuleriallarama sunaaffa immaqa taassuma qaannat pikkarluta. Tassami aallaasilissuugama anguaannarlugu ornikkatsikku ipuserrippalukkunnaarluni. Tikileratsigu tassami aallaaseqarama makkorlugu, makkorlugu, makkorlugu qaangeratsinnilu aqqarami. Ikkattuaqqaviikkami. Naqqatigut, naqqani isigigatsiggu. Kingullermik nueqqeriarmat taanna aallaat nutaanngilisimarami imassaq nerussaqquserlugu kangia aatsaat seqqortarami. Immaqa tukummaallariarama nerussaqqut kinaarsimagakku. Tassa oqaluutilerpaanga, tassa aaqqissinnarlugu taanna imatut mangussisinnarlunga aallami. Aappamma oqaluutilerpara: Qaa makkuinakaasuanaa tassanngaanniit seqquinnarunnaamik. Tassa anguarluni uunga naammagilara tassami seqqortoq. Tassa angusupalaarsuuga. Qaqikkatsigu, qaqillugulu aappamma pilerpara: Qaa anguerpatit angerlapallariarluk. Oqaluutilerpara qanormi aalisariaqungaatigut aalisaranut angerlallugu aalisaqqaarluni. Tassa aalisaranut naammassigaanni angerlartugut anaanaga angajunilu puisatik tigoreerlugit niuggiorpaatigut. Tikiutilertullu aapparmasuarpa kappinatsermiagugami. Anaanakkut angajunilu qulangerlugulu angusara takullugulu timitsinni qitittorsuanngorami peqqissimilerama soormita pernallarama. Assorujussuaq ila kanngusukkama qitittorsuaq. Tassa taanna umiaasimi aamma suli qeqernaga. Qeqernaga aamma qaannami angoqqaarpunga aataamik. Ukiukkut januaarip 17-ianni nalliukkama isikkaginni ukioqarlunga. Tassa avaanerujorujummiikkami inuunera nuannersoq siutaakku nuannaartorisakka. Avaanerujorujorujorujummi angisoorujussuanngornissama tungaanut eqqarsaatigittuartarakkit tassa niaqqunni taakku pulaqqaannaavikkami. Taava isikkaginni ukioqalerama februaarimi issuisorluta anaanagaana timmissat taanna ineqarfigigamikku. Anaanagaana taassuma qaani ima qaleriissitsisarami issunik. Kooqqukkut majuartarata taanna kooru majuarfigisartagarput Ivilikasiup kooruani taasaratsigu. Taava qaqeriarlugu kangimmukanneq aamma qulaatungaa qimerlerutaasaagami imaalilluni apisarami. Taanna naasinnarlugu aatsaat issuni immiisinnarluta naammassigatta ammut aternialerluta oqimaakkasualunga pissikkaluarama. Pissikkaluarlunga apummut ikkutinngitsoorlunga innap tungaanut sittuserama. Sittusertungalu aleqaakka qissaseramik. Tassa innap tikittussanngorakku soorunami ila tassa qitsunniarsarisukassaagaluarpara manngertuinnaagami. Innaminngaanniit ammullu aallarlugu ammut qiviarlungalu qajannguummerujorujorujorujussuarama assut. Tassa taanna pooq uanninngaanniit katanngitsuuikkami. Taavalu Illernanut tuttaraluarpunga taanna poorsuaq tuffiga tuffigisarakku. Naqqaruna tulerlunga sillimmakkaluarlunga taassuma tassuuna timikkut naneraminnga uppamma qaatungaatigut. Anniallattorujuullunga tassa aqullaaginnarama. Tassa nissukka aalateriaraluarakkit aalasinnaannginnamik. Tassa tunniutiinnarama aleqaakka qiarpaluttut. Taava aterlutik, atertut tassa oqaluuppakka naamik annerisaqanngilanga kisianni pisussinnaanngilanga. Tassa tikikkaminnga pisussinnaannginnama tassa amaasi puumut ilanngullunga innalimmut tikiuppaanga. Juumuut takugaluaraminnga naffaqannginnama sukkulluunniit kimillanninnguamilluunniit kimillanninnguamik kimillassimannginnama sunnguamilluunniit. Taava nalaannalerpunga qaammassua naammatsillugu. Aamma taanna ataatama assorujussuaq sorsuartut tigulaarsimagunarpaa. Immaqa eqqarsaatigisimavaa una piniartuugami una pissusera nuannaralugu taamatussatut eqqarsaateqarsimagunara piniarnissannut. Taava paasivara atisaqannginnama paasivara qulliit marluk pingasuunersut sakissannut nakkartut. Qanoq naluakka qanoq eqqarsaatilik. Ulloq taamanna pisulluarsimalerlunga. Tassa ataatama pilerpaanga angalasinnarlugu tikilluni sikukkut nerilerluni. Pilerpaa ernik qulliikka taakkua sakissarneq tuttut qanoq isumaqarfigaangat. Qanoq isumaqartippigit puiorlugit puioriikkakka. Pilerpakka naamik uanga naluara. Taamanna oqarfigiinnarpaanga. Tassa angajuni angajullersaagavit. Taamannak piniaqatiginiarlutit assorujussuaq ilaa pissusera nuannaralugu piniarnissannut kajumissuseqartupilussuusunga paasigaminga assorujussuaq ilaa qamuunamigut immaqa ajorterujussuarasugalugu assorujussuaq ilaa eqqarsaammersimagami. Kisianni tassa taanna uniffiginngilaa, tassa taanna, tassa ataatama oqaasii taakku puigorneq ajorpakka. Tassa ataatama nipaarlorujorujorujussuulluni ataatama marloriaannaavillunga tassa eqqaamasassanni maannamut ataatama oqarfiginikuuaanga. Tassa siullermik oqarfigeqqaarpaanga ataatama ernik Kalaallit Nunaanni kinguliannguarput annikippoq. Tusangapiluunnaveersaarlutit inuuniarsarissuutit. Aamma tassa aappassaanik oqarfiginikuuaanga. Tassa maannamut eqqaamasassannik. Angutini allamik angajoqanngilatit. Naalliullutit ilungersorlutit inuussuutit. Tassa taakku tassa ataatama oqaatsit tassa maannamut tassa puigorneq ajorpakka. Ilumut immaqa eqqarsaataa ajortarsimanngimmata ilaanni tasamani avasittumi angalagaangama sikukkut. Taakku ataatama oqaaserisai allamik angajoqanngilatit naalliullutit inuussuutit. Tassa niaqqunnik pulaqqarujoortarput. Tassa ajortumik taanna tigusimanngitsorujorujuuara. Taava taakku qaangiukkiartorneranut taava qaangersimalerninnit assorujorujussuaq tassa inuunera nakkaannanngilanga. Inuunera tassa nuannersorujummik tassa aallarteqqippara. Alliarujoortuaraluarlunga inuunera nuannersuinnaavoq. Aamma nunaqqatikka tamakku tamarmik imminnut ikioqatigiittutut ittorsuugamik, tamaavimmik tamarmik ilagiusaannarsuugamik. Tamaavimmik tassa nunaqqatigilluartutut ittorsuugamik. Taava qajartornialulerama nunaqqatikka nuanniittukujummik tusarsimagaangakkit. Imannak nunannut asannikkaluarsimatigaanga. Nuna qajartorlunga aallaruma, nunanga tulallunga qeqertamut isigilertarpara unalu nuna. Inuttaajukususut. Ila assorujussuaq taanna nunannut asannissimatigigaluarpunga taamannak. Aamma tassa puigorneq ajorpara tasamani avasittorsuarmi angalasinnarlugu tunumukarluni. Tassa tamaanga tunuarsimalerluni tamakkua qissimmarittorujorujuusaramik uatsinnilluunniit tamakku sikukkut angalasut qissimmarissuarsuartorsuusaramik tamakku avallermiut sikusartumiittut. Uagut malugisinnaasakkagut isaasa sumiittorujorujussuit malugisinnaasaramik. Tassa ukiuinnarsuaq, tassa qernertoq takuneqarlugu oqartoq. Sila nuanniittupilorujussuugami assut perlulluni nuanniittorujussuaq puisersuaq qassimasoq. Sunaaffa qangali pangaliloornikoq allattoorsuaq. Tassa ataatama qissimmarinnerinnaani angusarinikuuarput. Tamakku qaatuuttakka imarsiortullu tupigisarpakka tamakku qajartortut qajartorniarsulerama. Ataatanga aammalu uanga illora. Tamaani allattooq pikkarlullugu persaralutikku pikkarlukkakku. Persaralutikku qiioqinnguit tasakku avaligut avammut pitarlutigit qattunganerujorujussuaq aatsaat aapparma nangikkami, nangikkaalu putsilerami. Putsilersoq kalusiussinnarlugu, sanarrusinnarlugu pileq maanga iluarisannguarneq ingerlarujussuugut. Tassa ingerlammersorngaatsiarluni uninngasarami, uninngalluni immaqa pissusia misissortaramiuk. Taava tassanngaanniit aallaqqittarami. Taamaalluni aallaqqilluni qanoruna oqalersoq. Tassa qammuikasiup missaanut pigaluarpugut. Ila qammuikasimmi taasaratsigu imaat innallit avataatungaani saattut. Kagilerna innallit aappilattuata karranut talisillugu taamaalillugu tassa qammavigisaramikku qaannat tamakku qammavilitsiugallarmata. Qammuikasiup missaanut pineqarpoq. Tassa tunumukarpugut, tunumukarpugut, naamik uanga erinittakujuttunut illunga oqarpallappoq, tassa missaalissagaluarparput, tassa oqarpoq. Oqarsimatsiaannartoq usuusara saneqqullugu saamiatunginni qernalaartoq immaqaani qeqertaq. Innallit karrata alannguani qeqertaq. Tasamanngarujorujussuaq qattugani. Suna sammivinngualuunniit. Sammivinnguarpulluunniit allanngortinngilaq. Tassa aappassaanik qajartornialeruttulerlunga. Innallu Kujataani Portukullaap kaginnguani avannakanniani allattuumiunnguma. Puttaquserak, avataaserakku. Ullorsuaq tamaat qimassimagakku ataataga naammattoorlugu pilerpaanga naa puiseqanngeqaaq. Naamik ullumili ajugama qavaniippoq Portukullaap kagiani avannaani. Seqineq qanoq ilisoq qimappiuk? Sissaq qiviarpiuk? Naamik sianiginngilaq. Aallariallaratta torinngiinnarujorujussuarmut aallaratta. Piugu, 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 piugu. Soorlu nammineq qimataa. Avataasaraluunniit uniuallanngilluinnarlugu, uniuallanngilluinnarlugu. Tassa taamanna ingerlanera annalimmi eqqartumisaarsinnarlugu. Taava nuannersorujorujummik tassa meeqqiulerlungalu nuannersorujummik nunanga asalernikuugakku. Tassa 69-imi sunaaffa tassa nuussamaarluta. Aquuteralaqarpunga, qajaqarpunga. Tassa aajukulu qimmersuakka naammattut. Taava oktober 22-ni sunaaffa maanga nuuttussaalluni 69-imi. Aqaguagumut sunaaffa nuunnialerluta. Anaanakkut pilerpaanga Aasianni nuulerpugut. Ila assorujorujorujussuaq uanni eqqarsaallaannartorujuugami. Taavalu aasat tamaasa Aasianni tunioraattuarpugut innanik tunitsiviarummat. Aalisarpugut innanik Aasianni tunioraattuartuartuarpugut. Aasiammiut nalunngitsorujuuakka. Taakku eqqarsaatigilerpakka nunaqqatigilagut qanormita pisoqassua. Taava eqqarsaraluarlungalu aqagumut nuuttussanngorluta anaanakkut pilerpakka anaa. Naamik uanga ukeeqqaalaariarlunga immaqa malissuassi, pinngitsoorasi malissuassi ukeeqqaalaariarlunga malinniinnarumaarpunga upernarpat Aasiannut. Tassa oqarfigiinnarpaannga ernik qimassinnaanngilatsi. Tassa nakkaannarnikuuvunga. Aamma nuna taamanna asatigalugu tassanngaannartigisumik pilersaarusiorfigisimanagu nammineq. Aamma qimalernera nuanniittorujorujorujussuarmik tassa nuanniitsumik misigisaqartarpunga soorunami ullut nuannersuinnaat tungaanikuunngilakka. Soorunami aamma nuanniittoqartaraluarpoq kisianni taakku nuanniitsut imaaliallaannaq puttutut tammartutut ittarpakka. Aamma niaqquma iluaniissinnaannginnami tamakku. Tamakku nuanniitsut niaqquma iluani unitsissinnaanngilakka. Tassa taamaalillunga assi nuukkatta. Qimmikkalu sumi qanoq iliussallugit nalullugit. Taava kiileri ilormiorigatsigit pituffissaasa naammassinissaata tungaanut. Aammaluunniimmi pituffissaat piaarnissaq pileramik. Kiileri iluani. Unnuaagaluarpoq paarpalulertullu kiilerimukarlungalu. Naalliunnartorujorujuugami nuunnera misigingaatsiarnikuuara taamaalillunga. Eqqarsaaterpassuarnut allaat eqqarsaatigilertarpakka soormi aamma qatanngutikka taamanna pilersaaruteqarsimappat. Piareersimanngilluinnaavilluni nuunnerpoq taanna uanni artornangaatsiartorsuugami. Aammalu nuukkatta ullut marluk missaannaanni aquuteralakka pituutta akkerlugit imaanoorsimavoq sunnguamillu aamma nalugakkit soorunami sunnguamillu aamma oqaatiginikuunagu. Sulisartuunerlu misilissimanngilluinnavillugu takorloorsimanngilluinnavillugu takorloorsimanngisara. Tassa qajaqaraluarpunga, qajara miarsuaq nussukkaluarpara tamaanga. Kisianni eqqarsaatigisimavara qanoq ilillunga meerannguakka nuliaralu inuutinniassuakka. Tassa eqqarsoruttulersunga kammalaatigisama ilaat pilerpoq suliniarit, uani misiliniarit sulillutit. Allatut ajornartumik tassa akuerinnarnikuuara. Kisianni tassa suliartoqqaarnera puigorniajorpara ulloq. Naanngitsuuilluni ullut ingerlagami sivisoorujorujorujorujussuarmik ingerlagami. Allat isiginnginnakku siku. Tassa nalunaaqutaq unikkami suligaluarpara kisianni tassa nalunaaqutaq uninngaavilluni uninngagami. Taava aprilimi pilerpaanga taassuma naalagisama tassa aallalerputit, Nuummut kursuserialerputit. Minorimut atuariartulerput. Tamakku ila qilleriviit saneqquttarpakka, tamakku ataatsimilluunniit takusimanngisaannaavillugit, qillerisut tamakku saneqquttarpakka Aasiannut pigaangallu. Tassami nakkaannartukassaavunga. Aammaluunniimmi anguterpassuugatta Kujataani kisivimma kisimma Aasianni avannaamiortaagama. Ilakkalu tamaavimmik atuaqatissakka qallunaatullu oqalullutik. Uangalu Asimaqarfimmiunut qallunaatullu paasinnissinnaanngivillunga. Taava pilerput asuli ajoqutigiinnarlunga atuarnermut kinguarsaatiginiarlunga. Tassa taamaalimmata pilerpara ilissitulli ilungersortigaanga. Ila ilissitulli aamma ilungersorpunga. Taava piffissarput naammatsimmat angutit pingasuinnaalluta allagartartaarnikuuvugut. Tassa taamaattunilluunniit takunikuunngivillunga. 3. klassiminngaanniit aninikuuvugut. Tassa kisitsisit kisiisa. Tassa festernialermata iseraluarama tassunga festerfissatsinnut. Taakkua Kujataamiortarsuatta assorsuaq sorujussuartut ilaa isigigamikka. Ukua najorniannginnakku qimakkiartuutigiinnarlunga oqarfiginikuuakka sinittunuku kisimik tumpertartut. Tassalu anillungalu qimallugillu aallarlugit. Aamma taanna allagartaaq nuannersorujuuvoq. Nuliama orsumi pajunnialerami allagartaaq orsumut puuliutsimagamiuk. Tassa uanni aamma nuannequnaa. Tamakku ineriartornini maannamut tassa oktober 22-ani Aasiannut unitsinnik ukiut 45-nngussuagut. Ukiut 45 Aasiammiussuagut. Aamma ukiorpassuupput, ukiorpassuit uatsinni nuannersorpassuit, nuannersorpassuarnik nunaqqassuugut, nalusaraluagut, nalunngikkaluarlugit nalusaraluagut, tuppallernartorpassuarnik, nuannersorpassuarnik tassa. Quttavissarsuaraagut nunaqqatigut.